Halo guys, selamat pagi. Bertemu lagi dengan Jovian Motor. Di depan saya ini ada motor Jupiter Z. Kita langsung aja proses bongkar. Oke, ini sudah dibongkar apa aja ya. Boring parah, ini harus kita quarter ulang lagi. Terus tang sehernya juga kena oblak. Itu kalau cara ngecek tang seher ya. Bunyi ya tuh. Ini pasti kalau nggak diganti pasti bunyinya kasar. Kita ganti stang sehernya, terus quarter, skir kelep, ganti sil kelep. Oke, kita bongkar bak koplingnya dulu.
udah buka bak kopling, sekarang kita buka bak magnetnya. Oke, tonton terus. Oke, sekarang kita turunkan mesinnya, terus nanti kita bongkar belah mesinnya, kita ambil stang sehernya ini ya. Oke, ini stang sernya sudah dibongkar. Ya ampun, terlalu parah kali ini bosku. Stang sernya bunyi, nyatok tok tok, pasti kasar suaranya, melatak, melitik, pokoknya kabeh. Stang sehernya juga, bearingnya juga diganti, stang seher diganti. Oke, besok kita kirim dulu ke tukang bubut mau diganti stangnya ya. Oke,
Kita sekarang mau pasang stang seher Jupiter Z. Ini sudah diganti baru, bearingnya baru, kanan kiri baru ya. Oke, mantap. Sekarang kita rakit pasang. Oke, ini udah kepasang. Harus ringan, harus lurus, nggak boleh serat. Oke, ini harus ringan ya, diputar. Oke, jangan lupa ini sepinya harus dipasang. Ini udah netral. Oke, jangan lupa juga nih saringan olinya harus dipasang, ini wajib dipasang ya. Oke, pasang ininya di sini ya. Lanjut kita kopling ya, rakit kopling. Oke, sekarang kita pasang kampas kopling.
sampai di sini saja videonya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi.